što jutros nešto moram do majstora. Pregledam ovaj Volkswagen. Od jedan put ko da se u Moskvića pretvorio. Sa 7 počeo trošiti 15 litara. 15 litara nekim oksiđen odšao. Jebote, troši ko benzin pojeftinio, a men više troši ko da mi je poskupio. A nema veze, jednako će ići na taksu za biznes, što me briga, kako god potrošim, ja njima pošaljem i kažem zovite vi Volkswagen pa vidite što je to toliko potrošio. Mene nije briga, ja nisam potrošio, nego je Volkswagen. Tako da idemo sad da vidimo šta je. Promijenimo taj oksiđen sensor. Znam, nešto moraš mijenjati. Sve nešto stariji, koji čovjek. Daj novo, samo nešto daj novo. Ja ću novo. Daj nešto staro, jebi ga, jeftinije mi je. Ne veze, mora nekad biti neki problem, kad bi se bilo glatko. Znaš šta, zove bi se čovjek mlatko. Čuješ ovaj, sinoć si, sve jutro ustanem i jebi ga, kad nam skuvaš kafu ti, da vidiš odmah imao kakvih poruka ko te odakle je zvao, gdje je ko ostavio, neko na Viber, neko na WhatsApp, neko na Facebook, neko na e-mail. Ti sve to bolan, treba se sabrat ujutro odmah, a ne ispava notenca svakako od Australije. Saber se gdje je koja poruka i što te je ko zvao, da vidiš odmah od čega ćeš krenuti ujutro. I ovaj, vidim na Viberu, aj dobro, znam da na te neke tamo mreže odnekle te se zovu iz Amerike, iz neki juče iz Barbadosa zove. Za ovu televiziju, za ovo, za ono američki kanal, nije važno. I vidim od mog dobrog druga iz Sarajeva. Poruka u 3 ujutro. Žena. Jebote, missed call, kao promašen call. Evo rekao, jebote, ovo u 3 ujutro. Pa šta je bilo odmah da se njima javim, da vidim, jebote, zovu te u 3 ujutro, znaš, ono. Rekao, ajde, ako im ne rade, nije adult kanale, ali to. Tu jedan zoveš eventualno, šta šutri iz vas bolam, pa koliko to gledaš, neš do 3 ujutro gledat adult kanale, valjat na posao, šta ti je. Zovem ja odmah, to je njen broj, ne javlja se ona, oj joj, ja se zabrnuo, rekao, ajdeš, nema veze, zovem njega. Šta je bilo, ne javlja se ni on, a oh, majko moje, ja sam se nešto uplašio, noge se odmah osjekle. Rekao, sad čekam malo, rekao, od toga počinem, rekao, sad ići rad se, čekaš, neće li se javiti, šta je? Prođe jedno pola sata, aj dok sam ja ovom, aj, rekao, javiti se, šta znaš, ljudi sad rade, ne mogu se ni javiti. Rekao, idem ja nešto drugo raditi, samo gledamo će li on zovniti. Ha, zove on. Šta ima, gdje sale, ovo ono, dobro je, rekao, da se javio, živ, izdev odmah, kamen, pao sa srca, znaš koliki. Znaš, nikad je bot, plašiš se ti poziva po noći. Hajde, kako su adult kanali, reći, ostavio poruku, sale adult su kanali, jebat ga tamo, ne rade, pusa, spavaj, gledat ćeš i sutra. Čitav život samo gledate adult kanale. Nemate druga posla. Je stare. I, hajde, šta je bilo? Šut, šut, ne pitaj. Pa zato te zovem što me utri zovete, čuj, šut, šut, ne pitaj. Zato i pitam što me zoveš utri ujutro. Sve će ugasim telefon, sjetim se. Viš me trebao ti probut, zbog čega, ali Boga pitaj, nije valjda zbog toga što sam naglasio. Joj, ovo ono, dobro je sve u redu, ma znaš šta se je desilo, nemoj niko priča, šut, šut, ma šut ću jeboga ti, reci šta je trebalo, šta rekao, pomoć, ovo ono. Elem, tako, ljudi u nekim godinama pobudale i priča on jednu neku koku, on je sa njom ovaj... Neke imao poruke, ne znam nija na šta, ili na Viberu, ili na Whatsappu, ne znam nija. I kaže on, sve se je poklopilo sa Aleku u filmovima. Ma joj, meni se poklapa sve i u serijama i u filmovima. To sve u životu kad se poklopi, neko ovako priča, šeće neko, a što možeš lagati u pičku maternu, ma ne lažem, kažem ti. I šta je bilo da vidim te filmove, rekao, jesam li ja igrao u tom filmu, ovaj element, taj film igrao, aj pričaj. Našao neku koku, 20-25 godina, joj, sale, kakav smo mi seks imali. Pa dobro, što si imao, jebi ga, šta je sad bilo, nisi valjda sad imao. Ma jok, sad ona mene našla, ja nju, nešto on meni ispriča od prije 25 godina. Tu se nađeš tako te neke stare ljubavi, valjda onaj, malo ti treba neke vajagre, pa... Ovaj, pa šta je bilo ili bilo šta, ma što je najgore sale, nije ništa bilo. Pa šta ono, nešto ona skontala, našla te telefon, uzela žena, vidla ovo, ono, to je bio, kaže, pravi sale.
over the phone, sex phone. Tu pičku maternu, rekao, kakav sex phone. Šta rekao na taj mobitel, rekao, na cell phone? Ma ja. Ma daj, rekao, šta se brineš, jeboga ti. Ma onda mi kaže, Sale, našla, znaš kak je tu poruka bilo vrući. Ma kak je, rekao, vruće poruke biti na cell phone? Pazi, ja njemu kažem, rekao, da je to bilo ko u Sarajevu. I to, kad nije bilo cell phone-a, na onu žicu, pa ono čvrsto, pa kad ti neko kaže nešto, ah, i ovo ono, to ti čuješ, to je bola na žici bilo. To je drugčije, to si ti povezan na žici. A to mobitel, ja bi odmah rekao, ev ti imaj takav sex over the phone. Kakav to mobitel, to vikneš dva puta, aha, onaj tamo, šta si to rekao, nisam te čuo ovo ono, ma jebo to, to je rekao, sve isprekidano. I to bi isto kad ti bilo, sad se treba skinula, pa ti odšao u sobu i tamo kroz zid viko, ah, i malo opet ušao, malo odšao, i kako bi ti to nazvao? Kako bi to stariti, to je, ti se kaže samo zajebavaš, znaš u kakvoj sam ja situaciji, ja malo bolam da te ohladim, nije to ništa. Ja bi odmah rekao, ev ti moj cell phone, nađi ti nekoga pa imaj taj sex over the phone, jebote to, i tako. I jesmo se malo ismijali, ovo ono šut, i sad kaže ona, sad će ona sve nešto sumnje kad god ja, pa nije sad rekao moć, pa će, imam bogatec mene da zove, daju moje brojeve telefona, ne sa mnom imat, nise ko valjda dvocijevka postao, pa će sa mnom imat ovaj sex over the phone, reci joj tako, nemoj da ja kaže, nemoj joj ti, ma neću ja ništa, rekao, samo kažem, reci joj, nemoj Saleta, nema veze, reci nisam dvocijevka, i tako, joj šegi, odmah se sjeti onoga jednog filma, jebote, to ti je američka istina. A evo ti, gledam neki film onako polukomedija, tinejdžerska, i sad mali tinejdžer, jebi ga, šta ja znam koliko moj godina, 15-16 godina, i tu stara u kući, tamo u sobi nešto kuha, znaš, pukvinj lupa, i on očeo tamo u sobu jer ona se tu zaradila, on se zatvorio u sobu i na telefon, ono zove, ono trebu, znaš, ono tamo neku da mu diše, da mu ovo ono, znaš, kako tinejdžer, a jebote, sjećam se ko nekad, kaj mi treba, nazove, i na telefon i kaže ovaj, ja se javim, ona viće, mogu li dobiti Sašu? Ja se izgledam, rekao, kakav Saša, rekao, nikakav Saša ne živi, ti se bolan, toliko zijaniš, rekao, nema Saše, pogrešili ste broj, a nemaš ono, vidiš koji, ja kad spustim, ja mene budale, a ja Saša, pa ti se bolan izgubiš, samo kad tebe treba na telefon nazove, a ne sada da, jo, kad se sjetim toga. I slušaj, i taj film ti je američki, on noću u sobu, ono zove teba, tamo odmah zadahće te, odmah skunta ko je, šta je, uzet će mu lovu, ali polako dahće da mu se više love usme. I ovaj, i sad on čuje, ta treba dahće, a ujedno čuje na drugoj strani telefona neko suđe. Sve njemu ništa nije jasno, kako treba dahće, a udaraš o šerpe, nekim onim, kako se zove, kutlačama udara od šerpe. I sad i on jebga nije baš tolika budala. Kad on ono zna skonta, kad on očeo malo, pošto je tu normalno bežni telefon, on se prišuljao do kuhinje i otvori vrata od kuhinje, a stara kuha i viće, i se ovako kuha pravi neki šlag, neka američka sranja. Kad on ovako, mam, pičku maternu, kad se nisam složio čege, to nikad ne zaborav, cima pričam. E jebote to, rekao ja njemu, vola, ne brini to, ništa to nije to, prekida žice, ja i ti pričamo, pa pola te nečijem na cellphone kad me nazove ovako na taj jebeni Viber i taj WhatsApp i to, ovaj, šta ja znam, ne brini se, rekao ništa, sam što ti Sale zajebaj, ne znaš ti kako je meni. E pa jebi ga ti kad vas da fake, zato ja kažem i ovdje ljudima, zato nešto pravo urad, nemoj to tako nešto, preko žice, kad te ufati isto kod da su radio, čuj ti isto kad boću, pa sad ukro one lažne Ray-Banke, prave ukradi Ray-Banke, šta kradeš te lažne od 5 dolara i tako dalje ili nešto, šta ja znam, sve nešto lažno kupili, ja ovo uzeo, kaže Sale, nije original, ali dobro je. Ma dobro je moj penis, čuj, dobro je, nije dobro, ako nije original, ne valja ništa. Šta se zajebavaš, eto toliko, joj, jesmo se ismijali nešto i tako dalje, a malo je zabrinuti, tako imao je phone sex, valjda nije nikad imao, pa joj, šegi, volan, ima koliko ti oče i s rajom i to, ali eto, mene vas da nađu da, ko crku da se ispovijedu, idu reku u crku, ti si ovaj, počuću crku, ja nisam, pa samo ispovijedaj, šta sa Saleta, reko zoveš.